Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, u s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen bac ad wen-id-awiɣ isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef tilɣuɣa, ɣef ddabex uḍar, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, leqdic-ines ar wanda yessaweḍ, d acu d amaynut. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-nḥawec ass-agini n wass n 30 cutamber 2021, aql-aɣ d ass n lexmis, d taggara n waggur n cutamber, ad yebdu Tubeṛ, anda aṭas n leqdic ameqqran i yettrajun, ladɣa tarbaɛt n la JSK, la Coupe de la CAF, ad ifak lmerkaṭu, u diɣenni ad tebdu tilɣuɣa di Tubeṛ akini, kullec ara d-yeɣli. Ma tebɣam ad d-teqqimem, ad teslem d acu isallen i d-nḥawec ass-akini, ma tzeglem-t anda nniḍen, di Facebook neɣ anda nniḍen, nekkni nhegga-d, nejmeɛ-iten-id merra, newwi-yawen-ten-id akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, tanemmirt-nwen. Ihi ad nebdut ɣef leqdic n terbaɛt n la JSK dihina di Lezzayer Tamaneɣt, anda akken teẓram txeddem stage-ines wis sin, ad theggi i teqbuct n la CAF, u diɣenni ad theggi i tilɣuɣa ara yebdun normalement ass n 23 Tubeṛ, d acu kan la JSK timlilit tamezwarut ad tezgel, c'est un match reporté, mebla ccek ara d-yeḍru, axaṭer tesɛa snat temliliyin ad tent-turar di Tubeṛ akini, nettat akked terbaɛt n le FAR Lmerruk, ad d-teɣli normalement ass n 15 akked wass 22 Tubeṛ, lmeɛna-s ass n 15 le match aller, neɣ gar 15 17. Ɛla kulli ḥal, i la CAF, le site de la CAF, nexẓer-it ass-akini, tameddit-akini, nnan-d belli tamlilit akini gar terbaɛt n la JSK akked tin le FAR Lmerruk ara d-yilin di Rabat, nnan-d ad d-tili timlilit tamezwarut aller dihina di Rabat di Lmerruk, donc ad d-tili gar 15 akked 17. Mazal ur d-fiksin ara anwa ass. Nudaɣ akk i site internet n la CAF online, ur d-ufiɣ ara iwqet, xas llan wid i d-yennan imahat ass n 16 ɣef 7 n tmeddit, et cetera, et cetera. Mi ur neẓri anda t-ufan wayakini. Le retour ad d-yili gar 22 d 23 d 24, gar 22 d 24 Tubeṛ. Mazal ur d-yeffiɣ ara diɣenni ma yella ad d-yili wayakini. Akken teẓram, la JSK ad truḥ aseggas-akini s imyuraren ijdiden i d-recruti la direction iɛeddan, la direction n Crif Mellal, d nettat i d-irekrutin, i yungajin imyuraren ijdiden i d-recruti, axaṭer lketṛa n yimyuraren i tesɛa la JSK i d-yekkan di la CAF, i ɣur tessaweḍ la finale aseggas iɛeddan, neɣ la saison iɛeddan, melmi kan, juillet, 10 juillet, ass n 10 juillet, akken teẓram nettat akked le Raja de Casablanca, texṣer malheureusement sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, tarbaɛt-nni, lketṛa n yimyuraren-nnes ruḥen merra, Bambuṭ, Ḥemrun, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, ruḥen, nezmer ad d-nini, lketṛa deg-sen ruḥen, mazal d kra, mazal Ben Sayaḥ, mazal-d Nezla, mazal-d kra akka yimyuraren nniḍen i d-yekkan di la compétition africaine iɛeddan. Donc, voilà, tettheggi terbaɛt n la JSK lemzwir d timlilit akini, axaṭer le match amezwaru d Tilɣuɣa, bla ccek ad tezgel, ad yili c'est un match reporté. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, tettheggi akkagi dihina deg unnar n Dely Ibrahim, di Lezzayer Tamennaɣt, d yiwen unnar i yeɛǧeb mliḥ asleɣmay Sṭembuli, xas akkenni aṭas i d-yewten, wid ur wufqen ara la direction akkenni tajdiṭ n Yazid Yarican, wid yettmilen ɣer tnemhalt taqdimt n Crif Mellal, wten-d ɣef aheggi akini deg unnar n tɣiwant n Dely Ibrahim, lweqt ideg nesla-yas, u nexdem-awen-id une vidéo anda d-newwi ayen i d-déclaré di le canal, donc di la page Facebook n la JSK, Mass Henri Stambouli, yenna-yas: "Nekkni am l'hôtel am unnar, d ayen i ɣ-iɛeǧben s waṭas, iwulem-aɣ s waṭas." Yenna-d d'ailleurs annar-nni aql-aɣ weḥd-neɣ deg-s, nufa iman-nneɣ akken iwata. Donc, netɛeǧǧeb aṭas n wid i d-yewten. Est-ce que tura wwet-d kan bac ad d-tewteḍ? Ilaq les réalités, il faut pas, ur ilaq ara yiwen ad yenker lweḍɛ, la réalité, lwaqiɛ amek i d-yettbin. Imi ara tesleḍ akka asleɣmay d amezwaru, normalement ad d-yekritikin ɣef lḥala n lestad ma diri-t neɣ ayen. Donc, voilà. U ɛla ḥsab rran-as, wid i d-yewwin awal, rran-as tajmilt i uselway n tɣiwant akini n Dely Ibrahim, i d-tettwalim akka d akini, i yefkan ttawilat akka i terbaɛt n la JSK bac ad texdem leqdic akini dinna, u d ayen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK tettavansi. Yewwi-d awal ass-akini Henri Stambouli, nniɣ-awen, di la page officielle n la JSK, yiwet la vidéo i d-texdem la page officielle. Yewwi-d awal, imi ahat ad d-nuɣal ciṭuḥ ɣur-s akka, anda Mass Stambouli yenna-d amek i iwala akkit le stage n Tigejda akk d tura ar wanda tessaweḍ, yenna-d kra n wawalen imi ahat ara iqellqen kra, ladɣa ɣef yimyuren iruḥen, yenna-d llan wid iruḥen axaṭer ur ḥussen ara iman-nsen mliḥ la saison-agi iɛeddan, ur ufan ara iman-nsen, yenna-d c'est normal ad ruḥem. Ma tebɣam ad s-id-nsel i Mass Sṭembuli d acu i d-yenna akkit ɣef temsalt-agi, nxeddem-d une synthèse kan, ur d-newwi ara akkit ɣef teɣzi n qrib 15 dqayeq i d-yehder di la page officielle n la JSK. Netta, nekkni nessynthétise-d, newwi-d l'essentiel n wayen d-yenna, ayen i ɣ-yuqmen, i ɣ-ilaqen ad t-nsel, donc nesla-yas-id. Ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen ma tebɣam. Henri Sṭembuli i d-iǧawben i le canal officiel n la JSK, xas akken provisoire, mazal ur d-rran ara la page officielle. Slewt-as-id i Henri Sṭembuli d acu i d-yenna. Pour l'instant, on gère. Entre-temps, quand même, il y a eu un changement de staff. J'avais demandé à la présidence actuelle, mais de conserver la plupart de mes cadres. Après, il y a eu une petite incompatibilité ou incompréhension, je ne sais pas, de la part de certains de mes cadres, qui ont à un moment décidé de ne pas continuer l'aventure. Ils ont souffert. Il y a eu dans le passé Salaires en retard, des difficultés financières. Il y en a certains, ils n'ont même pas pris de vacances, ils ont enchaîné, ils sont repartis. Et donc, à un moment donné, ben, ils ont décidé de faire autrement. Donc, je respecte leur choix, mais je me suis battu pour eux. Et voilà, ça, quelque part, ça me fait un peu mal. Ça me fait un peu mal de voir des gens qui nous quittent, qui étaient des gens de qualité, des gens qui aimaient leur club. Mais après, je pense qu'il y a eu beaucoup de vexations, il y a eu beaucoup de souffrance la saison passée, et ça a laissé des traces. Je pense qu'on a tous les éléments pour faire quelque chose de bien. J'attendais beaucoup de ces premiers jours, parce que c'est souvent dans les premiers jours que tout se passe. Et là-dessus, on a un président qui est très motivé. On a aussi l'arrivée de Karim Ziani, qui a redynamisé un peu tout ça, parce que c'est quelqu'un qui est passionné, qui a envie de rendre au football algérien ce qu'il a connu, les joies qu'il a connues à travers l'équipe nationale. Et on sent quelqu'un d'extrêmement enthousiaste. Et donc ce vent de fraîcheur fait beaucoup de bien en ce moment. Hein, parce que jusqu'à présent, on parlait de lutte intestine, voilà, de lutte de pouvoir, de lutte d'influence, et ça nous brouillait un peu le paysage. Et aujourd'hui, je pense qu'on a des éclaircies dont il va falloir profiter. J'espère qu'elles vont durer, que le calme plat va rester, parce qu'on a un groupe qui est très réceptif. Ça, je l'ai dit dès le départ. Sur le stage de Tikjda, on avait des garçons très attentifs, qui travaillaient, qui ont envie de progresser. Et là, je retrouve la même chose. Sur ce stage-là, je retrouve la même chose. Alors, c'est vrai que avant de venir ici à Alger, on avait quelques soucis, hein, sur l'organisation, on avait du mal à trouver des matchs amicaux, on ne savait pas trop où on allait s'entraîner. Et en très peu de temps, il y a un travail extraordinaire qui a été fait. Il y a une logistique qui a suivi, il y a une énergie qui a été dépensée, de l'argent aussi qui a été dépensé pour qu'on puisse être dans les meilleures conditions. Donc on a eu la chance, je ne sais pas si c'est la chance, parce que la chance pour moi elle se provoque, on a réussi à faire en sorte que tout soit parfait. C'est un nouveau souffle. Oui, je pense. Je pense qu'il y a une dynamique différente. Donc on va essayer d'en profiter pour bien préparer cette équipe. On est dans un bel hôtel, peut-être un peu trop beau, mais c'est un très bel hôtel, l'hôtel Holiday Inn où on est, et on a réussi surtout à trouver un stade neuf qui a été inauguré par nos soins. Nous avons fait les premiers entraînements sur ce stade-là. Donc on est dans des conditions d'entraînement parfaites. J'avais peur des trajets, j'avais peur de changer de stade, d'aller à droite, d'aller à gauche. Là, on a un stade pour nous, réservé exclusivement pour nous, sur toute la durée de notre stage et entièrement neuf. Je trouve un très beau stade, des gens charmants, des gens qui nous ont mis à disposition leurs nouvelles installations, qu'ils n'ont même pas eux utilisées. Donc je les remercie, je les remercie vivement, et on a vraiment les conditions pour bien travailler. Voilà, donc. De titre. Moi, ce que je vais leur dire, c'est que on progresse et qu'on progresse avec une grosse envie, une grosse envie, et que pour l'instant, il faut laisser le temps au temps. Voilà, une équipe de football, elle n'est pas comme ça par hasard. Les grandes équipes, elles se construisent souvent dans la durée. Et la durée, on n'en a pas beaucoup. En football, le crédit temps, il n'existe pas beaucoup. Mais je peux vous assurer que de jour en jour, je vois la progression de mon groupe. Donc, c'est une très très grosse satisfaction. Donc voilà, qu'ils soient rassurés, ça bosse, ça bosse bien, dans un bon climat, avec une atmosphère de travail, ce que j'appelle un climat de travail qui aujourd'hui est favorable. On va approcher de la fin du mois, il y aura des salaires qui vont être payés, il y aura des gens qui sont en attente de salaire, tout simplement, depuis des mois et des mois. Donc tout ça, je sais que ça va se régler. Et je pense que ça aussi, ça va amener un vent nouveau sur ce groupe. Voilà, teslam-as-id i Mass Sṭembuli, yenna-d même à la fin du mois akini, il y aura des salaires, donc il y a les salaires rennun i yimyuraren, yenna-d l'ambiance de travail d lɛali-tt, yenna-d ça bosse, yenna-d je peux vous assurer, i les supporters i d-ihedder, imi t-isteqsa win ixeddmen comme la JSK, yenna-yas belli je peux rassurer les supporters belli aql-aɣ nxeddem mliḥ, mkul ass yettɛeddayen nettavansi, yenna-d diɣenni les joueurs ils sont motivés, xeddmen lexdem lɛali, l'ambiance de travail d lɛali-tt, amkan d lɛali-t, yewwi-d awal ɣef Yarican akked Ziyani, yeckeṛ-iten-id, yenna-d awal lɛali fell-asen, yenna-d Yarican il est motivé, Ziyani diɣenni yebɣa ad yexdem, ad yawi amaynut i la JSK. Donc voilà d acu i d-yewwi ass-akini, amek i s-qqaren, usleɣmay n la JSK, Mass Henri Sṭembuli. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini, ad ten-id-nawi yiwen yiwen. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi. Dima leqdic-akini n terbaɛt n la JSK, d ayen yeɛnan tura aheggi-ines sur le terrain, akken qqaren, ad yili heggan-d tlata temliliyin d trebbuyaɛ nniḍen, ɛla ḥsab akken d-yewwi weɣmis Compétition normalement, yenna-d belli la JSK ad temlil ass n 2 tuber akini, nettat akked la Cabab Zawiya, donc ad turar dakini di Lezzayer tamaneɣt normalement. Ad turar nettat akked CSC tikkelt nniḍen, akken teẓram abrid iɛeddan urarent di Tigejda, xedment 1-1. JSK CSC ad urarent ass n 6 tuber akini, s Wayed Dali Ibrahim deg unnar akini anda tettheggi la JSK, neɣ deg unnar n Dar Lbayḍa, akken teẓram d amkan anda tdomicilié le Paradou. Ass n 7 tuber ad turar la JSK akked l'USM Lḥerrac. D acu kan, asleɣmay Henri Sṭembuli yebɣa ad yernu timlilit nniḍen avec un gros calibre, mufan amek ad uraren ama d Lmuludya, ama d l'USMA, ama d tayeḍ. Donc, nettraǧu ma d-iffeɣ kra ɣef wayakini. Ayen d-iwwin, ma neqqel ar isallen nniḍen, ayen d-yerran lwelha ass-akini, d akken la JSK tanunsi-d belli tewwi-d ɣer tama-s, neɣ trekruti-d Kamal Boudjnan comme préparateur physique. Kamal Boudjnan iɛedda déjà di JSK deg useggas 2013, 2014. Yura, yexdem leqdic-akini préparateur physique di CRB akked Lmuludya n Lezzayer. D ṣṣeḥ, yella déjà un préparateur physique di la JSK, donc Sifak Souday, normalement, meɛna ur neẓri ara acu ɣef i xedmen akka imi d-wwin un préparateur physique, balak icudd ɣer wayen i d-tenna la Ligue de football, neɣ la direction technique nationale n la FAF i d-yennan belli même les préparateurs physiques ilaq ad sɛun diplôme iwumi qqaren diplôme fédéral. Est-ce que yesɛa-t Mass Ouday, Sifak Souday, est-ce que yesɛa-t Kamal Boudjnan? Donc, imahat tcudd temsalt ɣer takini. Nernu kan diɣenni la DTN, la Direction Nationale n la FAF, tenna-d belli le DTS yesɛa, ilaq ad yesɛu la licence CAF A, ma tecfam tinna n Zelfani, taqsiṭ n Zelfani, nugad ad d-tuɣal, ad yesɛu soit CAF A, soit le CS, soit le TSS. Akka i t-id-ketben, ur d-sfehmen ara wid ixeddmen la communication di les institutions tura, les abréviations akkin ur tent-id-sfehmen ara. Netta normalement, ama di le journalisme, ama deg wayen nniḍen, ilaq uqbel ad d-heddreḍ s les abréviations, CAF A, et cetera, ilaq abrid amezwaru d-teddreḍ isem-is exactement, CAF A, Confédération Africaine de Football, A, d acu-tt diɣenni, mais malheureusement, nettwali-ten akka, donc nniɣ-awen-id, soit ad yesɛu la CAF A, neɣ CS, neɣ TSS. Le coach assistant, le coach akked le coach assistant, ilaq ad yesɛu la CAF A, neɣ tin l'UEFA Pro, neɣ l'AFC Pro, troisième degré. Voilà amek i t-id-tessufeɣ iḍelli neɣ sdiḍelli la FAF, la DTN, la FAF, wwin-d ɣef wayakini. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, tura ad d-nini kan belli xas akka dihina di Dely Ibrahim, akka d-tettwalim ttṣawer akini, c'est des captures d'écran i d-nexdem, anda imyuraren n la JSK, akka d-tettwalim dakini, xeddmen la vaccination contre le Covid, akken teẓram, le Covid ur yettsemmiḥ ara, surtout les joueurs, imi ttemlilen d wiyiḍ, akka tettwalim dakini. Donc, normalement, xedmen, akka i d-twalam, xedmen dakini le vaccin, akka tettwalim dakini imyuraren n la JSK. Taki d tteswira n, akka tettwalim ar lǧiha tazelmaḍt, d Kamal Buǧnan, Buǧnan, zgel ur ẓriɣ ma Kamal Buǧnan i d-nniɣ, Kamal Buǧnan, nouveau préparateur physique, tettbin tteswira ar d akessar n Rudolf, i iruḥen tura l'USMA, ɣer tama nniḍen, tama tayeffust, d Ali Bouzid, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ɣelṭeɣ, surfet-iyi, xaṭer llant teswiɛin wudmawen ur ten-nessin ara akken ma llan. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ akkagi, d les informations i d-yeffɣen, i d-yerran lwelha ass-akini di la JSK. Ayen yeɛnan la JSK. Mazal yettkemmilen les débats di internet, anda llan wid yeṭṭalaben l'ouverture du capital, nwala même l'Amicale internationale des supporters de la JSK ṭṭalaben i le CSA bac ad yefteḥ le capital. Deg wussan i d-iteddun, ad wen-id-nessefhem d acu, amek i tt-nettwali, amek i tettili diɣenni la société par action, amek i tleḥḥu. Nekkni, est-ce que yella wamek ad d-tili l'ouverture de capital ɣur-neɣ, lweqt ideg il y a pas de bourse, la bourse ur tleḥḥu ara. Tella la bourse d'Alger, mais ur tleḥḥu ara. Axaṭer normalement les actions ttnuzent di la bourse, ur ttnuzent ara ad ak-zzenzeɣ une action, neɣ ad yi-d-tezzenzeḍ, neɣ ad k-reḍleɣ, neɣ ad yi-d-treḍleḍ, timura n ddunit, anda seɛɛun des bourses, anda les actionnaires ttaɣen, znuzuyen les actions-nsen, bla ma teẓriḍ, ad waliɣ ccarika flan, imi ad tetteddu ad terbeḥ, ad ruḥeɣ ad aɣeɣ les actions-ines, bac les actions-nni mi ara alint ad d-rebḥeɣ, ad d-awiɣ, ad d-rebḥeɣ, ayen ad sɛuɣ lfayda. Tayeḍ ma truḥ ad tefles, ad tafeḍ yezzenz maximum d'actions. Donc, il y a le jeu de vente et achat des actions. Akka i tleḥḥu. Nekkni dakini, tesɛiḍ l'action, eǧǧ-itt, d acu, les sociétés par action, normalement, ad publient les comptes-nsen. Ilaq ad publient ar wanda tessaweḍ, acḥal, ma tesɛa la dette, ma tesɛa des créances, kulci ilaq ad yekcem yiwen i internet ad t-iwali. Wama tura, ma les traders, ma wid ixeddmen di les bourses, widak-nni ad ixdem akka, ad iẓer kullec. Ad iẓer ma yettaxer responsable, ma yekcem-d wayeḍ, ma akka, ma akka. Nekkni ulac-it akk wakini, donc netɛeǧǧeb wikini yeqqaren l'ouverture du capital. Ilaq kan ad d-sfehmeɣ diɣen i lketra n wid i yeqqaren ilaq ad yefteḥ l'ouverture du capital. Iḍelli ṛwiɣ taḍsa imi walaɣ yiwen la réaction n yiwen, ikteb-d ouverture de la capitale, ouverture de la capitale. Iban ur yeẓra même pas d acu-t le capital, yenna-d ouverture de la capitale. Il faut l'ouverture de la capitale. I d-yekteb akkagi, waki pour dire, tamezwarut, l'ouverture du capital, ça ne concerne pas iẓawaliyen, ilaq ad nemsefham mliḥ, ça concerne wid yesɛan idrimen imeqqranen. Les supporters am nekkni akkit, akken s-neqqar s taɛrabt, lbasiṭ, neɣ d-qqareɣ imelliẓen, ad d-iniɣ wid ixuṣṣen ur sɛan ara tadrimt tameqqrant, ça ne les concerne pas, l'ouverture du capital. L'ouverture du capital, ça intéresse wid yebɣan ad xedmen la spéculation, umbeɛd ad ttikin di ccarika, u ad rebḥen s ccarika-nni diɣen ma ad terbeḥ. Ma yella une société teččur d la dette, ma tkecmeḍ ɣer lkapital-ines, imahat ma tefles, ad txellṣeḍ les créances, ad tettikiḍ. Et voilà, c'est comme ça. Donc, aṭas n leḥwayeǧ ur tent-ẓran ara yimdanen, qqaren kan ouverture du capital, ouverture du capital, ur ẓran ara d acu i d les conséquences, le capital akini, l'ouverture du capital akini, amek ara d-yili, wara d-yekkin deg-s aṭas n leḥwayeǧ, balak ur tent-yessin ara le public, qqaren-as kan, nenna-yas akka, ouverture du capital, ttmektayeɣ-d yiwen i taddart-nneɣ, Allah yedker belxir, yenna-d ad qqimen tarbaɛt akkagi deg yiwen umkan, yenna-d llan kra ad d-iruḥ, ils sont malins, ḥercen, yeɛni ḥemmlen ad qeṣṣren. Yenna-d ad d-ruḥen, ad d-iruḥ, ad d-yaweḍ, ssalamu ɛlikum, axir fell-awen, axir flan, ɛeslama-k, et cetera. Umbeɛd ad as-yini, wellah, amer d lebɣi taẓrut-inna mačči dihin ara teqqim. Ilaq ad tt-id-awin ad tt-sersen daki axir. Umbeɛd netta ad ixdem akk i tecḍaḍt n tbernust-is, ad tt-yessali ar dakini. Umbeɛd widak ad tt-weqqaren, yiwen ad as-yini, ah, wa xaṭi, wellah ar dihin i d lɛali-tt. Umbeɛd wayeḍ ad as-yini, wellah ar dihin, wayeḍ ad as-yini, wellah amer ad tt-id-nawi ad tt-nsers daki axir. Ad tt-isker gar-asen, akka am l'ouverture du capital akini. Haya, ilaq ouverture du capital, heddren fell-as, ur ẓran ara tiswiɛin, même pas d acu i d lmeɛna-s. Et oui, aql-aɣ nekkni neɣra l'université, wellah, c'est difficile de comprendre certaines choses, les statuts, amek i leḥḥunt akk ccarikat, surtout di tmurt-nneɣ, parce que les choses ur leḥḥunt ara de façon ordinaire, l'économie-nneɣ ur tleḥḥu ara de façon ordinaire, donc ur nfehhem ara, imi ara nxeẓẓer les sociétés européennes, ruḥ tura kcem n'importe quelle société deg winnat, di Fransa, d acu, ẓra ma ttxelliṣen neɣ amek, tzemreḍ ad tkecmeḍ, ad twaliḍ le registre de commerce, ad twaliḍ kullec, ad twaliḍ. Une société, elle est obligée de se déclarer, ad tefk isem-is, anwi yellan deffir-s, anwi tt-iḥekmen, anwa, kullec, anda tessaweḍ, acḥal i s-tt-id-xelqen, acḥal n yedrimen, acḥal i tesɛa, ma tesɛa ṭṭlaba, ma tesɛa akka, ma tesɛa, kullec ilaq ad t-xedmen. Ma ur t-xdimen ara, ad xellṣen lxeṭya. Donc, xeddmen, sont obligés d'informer bac ur ttrumpin ara l'opinion-nsen. Hata, c'est une économie moderne, tuẓ ar zdat aṭas, mačči d kra. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ akkagi? Balak kan uqbel ad nruḥ, zgelli yessawel-iyi-d Ɛmer di Lille, ur ṭṭifeɣ ara akkit l'enregistrement-ines, mais wid netta yewwi-d ɣef l'ouverture du capital, maɛlic, Ɛmer, d lḥeqq-ik, ɛla kulli ḥal ad d-tiniḍ ayen i d-tenniḍ. Enregistriɣ-d kan ciṭuḥ, ciṭuḥ, Ɛmer di Lille, iger-d tiɣri amek ilaq ad ddunt temsal ar zdat, ma tebɣam ad s-id-nsel i Ɛmer, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s Viber. Qqimet-d yid-neɣ ad s-nsel i Ɛmer d acu i d-yenna. Mačči akka. Kan yehda-ten Rebbi, ad sseḥmun ɣef wigad-agi yemmuten di tmes-agi d'abord, wigad i yekkan deg umezwaru, tarbaɛt n Lḥaǧ Umliya, Menṣur Ɛebbuc, Ali Ḥemmudan, Iziratnin, aṭas, At Lisṭenbuli, Liqudac, wigad-agi fkan iṣurdiyen-nsen, fkan lmateryal-nsen, fkan aktal-nsen, ixxamen-nsen, ur d-nnan ara nefka-t. Wigad-agi yeffeɣ-iten leɛqel, a Dda Muḥend, yeffeɣ-iten leɛqel. Kan i ten-yehda Rebbi, ad ten-yehdu Rebbi, ad ten-yehdu Rebbi. JSK, isem-is meqqar, mmuten fell-as yergazen. Ad frun taluft-agi, ad qqimen ar ṭṭabla, ad d-awin tarbaɛt n lɛeqqal, ad ten-irunǧin. Yekfa wawal-agi, yeɛni nekkini lɛeqliya-inu, uḥeqq Rebbi a Dda Muḥend. Ar zik-nni, nella i Tizi Wezzu, nettruḥu ar stade ukil ar Remḍan, nella d imecṭaḥ, ma ur skiddibeɣ ara, nella d imecṭaḥ, nessi ad nekcem. Illa lɛemrus-nni i k-id-seẓẓan, lɛemrus-nni i gezzmen les tickets ar tewwurt. Amen s Rebbi, yeɛni, tura avec le temps, meqqreɣ, walaɣ, yergel-it, fkiɣ-as lḥeqq. Parce que à l'époque-nni, llan jamaɛen, s les tickets-nni, jamaɛen iṣurdiyen i warrac n JSK, ad ɛawnen la JSK, yergel-it. Nekkni nessi ad nekcem s takerḍa, seddaw tewwura, s lḥiḍ, yergel-it. Mi lɛemrus-nni yeɛṭi-t ṣṣaḥa, ma mazal-it, ad s-yessiɣzef Rebbi leɛmer. Ma yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, ad s-yeḍleb ṛṛeḥma. Incallah. Yak a Dda Muḥend, yeɛni, ukan ad rren ciṭuḥ leɛqel i leɛqel-nsen. Atni meqqrit, Allah ibarek. Même les actionnaires-agi, 14-agi, 15-agi, ad rren leɛqel. Tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer kamel, ddunit, le monde entier, il est au courant. Yak abernus, abernus ma yeɣli, ad yames. Ad terfed tmeṭṭut, ad tekcem s axxam, ad tessired. Yiwen ur iwala. Wigad-agi i d-jebden les bidons, wagi, wagi, wagi. Uḥeqq Rebbi lɛalamin, a Dda Muḥend, ɣas drewcen-aneɣ. Ɣas drewcen-aneɣ. Yeɛni, tura ma bɣan ad qqimen, ad llin lkapital-agi i d-llan yergazen ad d-ikecmen s imelyaṛen. Ttawalen nekkni, qqaren on est prêt. C'est des gens, c'est des archi, sɛan des milliards, mačči des milliards, mačči 4 milliards, neɣ 64 milliards, neɣ 100 milliards, c'est des milliards i sɛan. Ils sont prêts ad ṭṭfen la JSK. Mi nekkni nenna-d yaxir ad msefhamen ara. Atni d arraw n tmurt, ur nebɣi ara lberrani. Yeɛni wigad-agi i yebɣan ad tt-ṭṭfen tura, mačči d lberrani, d ṣṣḥab n tmurt. Acu ɛacen dagi di lɣerba, yewwi-ten nnif. Tura ad ten-yehdu Rebbi, ad qqimen ar ṭṭabla ad msefhamen, neɣ ad d-yas wagi, ad sen-yefk 4 duru-nsen ad ṭṭebgen yur fell-aneɣ. Ur nebɣi ara ccwal. Uḥeqq Rebbi ma nebɣa ccwal a Dda Muḥend. Amen s Rebbi ma nebɣa ccwal. Ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ, ay semḥeḍ, amin, l'émission. Voilà, teslam-d Ɛmer d acu i d-yenna, grosso modo, amek yenna-d amer d lebɣi ad qqimen les actionnaires, ad hedren s tin leɛqel, bac ur ttilin ara akk iɣeblan-agi d-yettilin. Voilà. Tura ad d-nefteḥ le micro, anda ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Le micro est ouvert. Normalement, il est ouvert, hein. Le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid Ad neqqim kra n tegnatin, ma tsawlem-d, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi. Akken teẓram, nettawi-d l'essentiel de l'information. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tanemmirt. Viber 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Allô. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, ɛeslama, anwa i d-isawalen? D Racid waqila. Racid. Ah, Racid. Oui. Ah, Racid, toujours di Tizi Uzzu. Di Tizi Uzzu, lɛeslama-k a Racid, amek i tettiliḍ? Azul fell-awen. Ça va? Alhamdulillah. Amek akk i tesliḍ lexbarat n la JSK, ass-akini, ar wanda tewweḍ, et cetera? Wallah, a Dda Muḥend, leḥqeɣ-d cwiya en retard, cbiḍ Rebbi. Ah ouais, ah, bah, xlaṣ, maɛlic. Apparemment, fehmeɣ kan cwiya le sujet. C'est à propos de le capital, waqila, l'ouverture de capital, c'est ça. Ma fetḥen le capital, kečč ad d-tikiḍ? Tesɛiḍ ttawil bac ad d-tikiḍ? Ah, yak ur zmireɣ, yak ur zmireɣ, nekk ilaq ad iyi-d-jerriɣ-tt-id ar yitri. Mi tebɣiḍ ad fetḥen le capital. Tebɣiḍ ad fetḥen le capital. Ɛla kull, bon, le capital-agi, c'est pas mal, ilaq ad ilin idrimen imeqqranen mliḥ, mliḥ. Tfehmeḍ? D waki d-nniɣ, nniɣ-as aṭas i yeqqaren ilaq l'ouverture du capital, l'ouverture du, wallah, llan kra ma ẓran même pas d acu. Nwan d taxzant, llan deg-s yidrimen, ad d-refden idrimen deg-s. Neɣ xaṭi. Ɣilen d tawwurt ad fetḥen. Ad fetḥen, ih, akken s-yenna yiwen, iruḥ-d ad ixdem une conférence, yiwen. Iruḥ-d ad ixdem une conférence, yebda ihedder-d, s lmeɛna i d-ihedder. Ini-as a wen-ini, aẓet cwiya ar zdat, aẓet cwiya ar zdat, ur ttɣimat ara akka tetxelfem. Dɣa yesla akk ikersiyen uẓen-d ar zdat. Umbeɛd ini-as, non, ini-as, bɣiɣ ad awen-iniɣ, fetḥet allen-nwen, fetḥet ṭṭwaqi ad twalim. Dɣa kkren akk fetḥen ṭṭwaqi. Alors, ouverture du capital, akka i d-iɣelli, ouvrir le capital, ad nruḥ akk win yesɛan asenduq, ad Ad yefteḥ, ɣiden d leqfel, ɣiden d leqfel ad fetḥen. Wallah, wallah, llan kra bɣiɣ ad yi-d-ssiwlen, ad yi-d-sfehmen, ma fetḥen le capital, ma d-fken kra n duru neɣ xaṭi. Ma daɣen des actions neɣ xaṭi. Parce que, imaginons, tura le capital, ad fetḥen le capital. D acu ad fetḥen le capital? Ad as-inin ad nefteḥ, ad nezzenz 200 actions, 500, 1000 actions. Kul action, ad s-yini l'action-nni 500 melyun. Ruḥ tura kečč ad taɣeḍ les actions, ha? Ruḥ tura keččini, awi-t-id fois 20 neɣ fois 30. 500 melyun ad taɣeḍ l'action. Ah, tuɛer. Ha-tt-a, akka i tleḥḥu, akka i tleḥḥu, ha? Parce que asmi xedmen la société, asmi xedmen la société, les actions, i teswiɛt-nni, idrimen ɣlayit, même idrimen i teswiɛt-nni sɛan lqima. Donc, wid i d-yefkan 30 melyan, 30 melyan i teswiɛt-nni, c'est de l'argent. D idrimen, d ṣṣeḥ, d idrimen. En 2010, waqila, neɣ ayen, sɛan lqima par rapport ar tura. Voilà. Voilà, mais tura belli ẓran ara belli lɣaci-agi heddren kan, ad fetḥen lkapital. D'accord, ad fetḥen lkapital. Awi-d wi yesɛan idrimen ad yefteḥ lkapital. Eh oui, wara yaɣen les actions. Wara yaɣen les actions. Eh ben, yeɛǧeb-iyi mi d-leḥqeɣ ciṭuḥ ɣef uqcic-nni Ɛmer-nni d-isawlen tura. Oui, oui. Ẓer Abuɛsid, ur k-id-leḥqeɣ ara. Iwaḍiyen. Yenna-d kra, Allah ibarek. Yenna-d lehdur, la vérité, teddez tebrez, ad k-yeqqar, lukan, mi k-yenna akken, ilaq ad qqimen ar ṭṭabla, ad jemɛen d atmaten, bien sûr, avant tout. Aql-aneɣ akked Leqbayel, qqimet ɣef ṭṭabla, nemsefham, taxert-aneɣ, ya weddi dayen, yekfa, yekfa wagi nniɣ-as, neɣ wagi nniɣ, ya weddi qqimet ad temsefhamem, ma tesɛiḍ lḥeqq keččini, tu es actionnaire, ad teqqimeḍ la JSK, tu es pas actionnaire, yessahel Rebbi fell-ak, c'est tout. Umi kuctigin, mačči kan ǧǧet la JSK-agi tranquille, ǧǧet l'entraîneur ad yexdem. D'après les déclarations, l'entraîneur-agi i d-ihḍan ass-agi, nekkini, d'après les déclarations-ines, nekkini fehmeɣ belli atan ihedder très bien. Ulac acu i ixuṣṣen di stage-agi-ines. Netta yenna-yas, d'ailleurs, yettemsefham akked le président. Yenna-yas, nekkni aql-aɣ l'hôtel d lɛali, il est très bien, yenna-yas, annar melmi t-xedmen dinna waqila? Ayseg i t-xedmen, yenna-yas d nekkni d imezwura nurar deg-s. Donc, yenna-yas, yerna aql-aɣ weḥd-neɣ. Weḥd-neɣ. Atan ttunṭrinin weḥd-nsen dinna. Ulac wi. Leɛnaya Rebbi, a Dda Muḥend, leɛnaya Rebbi, ma tettwaliḍ akkagi une équipe à se préparer, c'est une compétition africaine, u mazal tessekrim les problèmes, tebɣam ad terẓem. Non, arrêtez, ad ken-yehdu Rebbi a Leqbayel. Ma la, wigad i d-ittabaɛen la chaîne-agi, ncallah, ncallah aṭas i tt-id-ittabaɛen. Je m'adresse mon message, neɣ ad sen-fkeɣ amessage-inu, ad ken-yehdu Rebbi a Leqbayel, ara yeḥd di lqaɛa lḥut, kan ɣef lqaɛa lḥut ara igenni di leɛnaya-twen. Parce que lehdur-agi, ara theddreḍ di lehdur di les réseaux sociaux, ad teqqarem atan akka, atan akka, ya weddi lɛaḍim, ẓriɣ, c'est une honte pour la Kabylie, mačči tbehdel la Kabylie. Ur ẓran ara belli kan sbehdalen par rapport à les autres, les autres, aɣ-d-isemḥasen, aɣ-d-ittwalin, aɣ-d-ittabaɛen. Parce que la JSK-agi ad tt-ittabaɛen un peu partout, mačči ḥaca dagi di Lezzayer. Voilà. Donc, as-nefka kan un message. Ad ken-yehdu Rebbi, sers leɛqel gar wallen-nwen. Akka ad d-ifk Rebbi timsal. Nekki nniɣ-d awal-iw, ssmana iɛeddan nniɣ-d awal-iw, nniɣ-d, efket-as lweqt. Ma yella acu i yellan. I nwala belli atan lɛibad-agi neɣ argaz-agi ixeddem leṣwab di lḥaǧa yelhan, ad nbedd yid-s. Ma yella nwala-t belli ulac acu i yellan, ce sera autre chose, kkset-tt ɛawed wayeḍ. De toute façon, tura, ticki tella lxedma tqeɛɛed tgerrez. Imdanen akk ad ddun deg-s. Lekdeb yiwen ad ak-yini, ma iwala tilufa gerrzent, d lmuḥal ad d-yekker yiwen ad as-yini ala. Mais ma yella meckukt lxedma, meckukt lxedma, ad bdun ad heddren, ad ttuqamen, hadi hiya. Mais pour le moment, tura, ur nwala ara quelque chose akkagi, asmi ara d-bdun iɛekkiren, ma yella ur ten-fran ara, c'est normal ad iwexxer yiwen. C'est normal. A Dda Muḥend, nekkni s Leqbayel, am win i s-yenna Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Nekkni, Aqbayli yesbur ayen yesbur wulli, ma s-nfeḍ-as ad yennerni, lḥas ur s-yettaxer. Akken nekkni nneḥs-it, nneḥs-it. Nneḥs, nelḥes, tfehmeḍ? Akkagi, lwali yiwen yerfed iman-is, nekkat amek i d-yewwi, amek i yexdem, axer-t-aneɣ ya ddi, beddlet-aneɣ leɛqliya, ay, ad ken-yehdu Rebbi, ad ken-yehdu Rebbi, ad ken-yehdu Rebbi. Yeɛni, nxas s wabet s lxaṭer, yeɛni. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah, akk ajmaɛin, ncallah. Ad ikkes Rebbi nneḥs seg wulawen-nneɣ-agi. Anfet-as i terbaɛt-agi ad texdem, u ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Au-delà, nekkni ad k-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ, vive la JSK et vive l'Algérie. Awal-iw toujours qqareɣ-t-id. Ma twaliḍ les autres clubs, les autres clubs ay ttawin par rapport à wigad i yewwin Rodolphe-agi, signan-as contrat, ok, mazal-as lkuntra akked la JSK. Ad ten-yehdu Rebbi, wigad ad sen-d-iniɣ. Anda akken i zdat n Rriyas, i ẓriɣ lbabur yeɣreq, y a pas de problème. Ma yella wwin-tt ɣid si la JSK, ɣid la JSK. La JSK d ttrebga, la JSK d lefhama, la JSK d la culture, la JSK c'est une région, la JSK tettak l'exemple i wiyaḍ. Mačči ad d-kkren yiwen ass-agi, ad k-yini nekkni akka. Ad ten-yehdu Rebbi, ad ɣ-d-yehdu Rebbi. La, ça fait plaisir a Dda Muḥend. Ça fait vraiment plaisir. Ad d-iniɣ tirga lɛali. Ncallah lejmiɛ, ṣaḥa. Ad sellmeɣ akk ɣef Leqbayel akk anda ma llan, u ad ṛeḥmeɣ ɣef Leqbayel i yemmuten ɣef tmest-agi, ncallah, ad ten-yerḥem Rebbi, parce que send iḍelli nenṭel yiwen nekkni taddart-nneɣ. Akka meskin, ad t-yerḥem Ṛebbi, tečča tmes. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad yerḥem Ṛebbi s kra n win yemmuten. La, Lmicli, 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 uqcic-agi meskin. Ad t-yerḥem Ṛebbi. D'ailleurs, je profite de l'occasion, ad sen-iniɣ ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i imawlan, ad sen-ig Ṛebbi lǧaz n lbaraka. Ncallah, ncallah. Ad k-d-ǧǧeɣ a Dda Muḥend, vive la JSK et vive l'Algérie, ttḥadar iman-ik ula d kečči. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ajmaɛin, ṣṣeḥḥa, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Racid i d-isawlen dakini di Tizi Wezzu. Donc, nniɣ-as kan, win i d-awiɣ lmetl-agi ttwaliɣ akka tura di Facebook, yenna-yas win yebɣan ad yesɛu isem, mačči d gma-s ara ireggem, d iman-is ara iseggem. Kini yettqejjimen akkit, win yebɣan ad yesɛu isem, mačči d gma-s ara ireggem, d iman-is ara iseggem. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88, qqimeɣ yid-wen arma d 10, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Dɣa tella yiwet la page d lɛali, ad tsekkim deg-s, u kunwi ad d-tawim lemtul-nwen, ad ten-partajim dinna, d lɛali ad ten-issinen yimdanen, lemtul n Leqbayel, proverbe kabyle. Ttwaliɣ akka tura kra n lemtul d lɛali-ten, cebḥen, ttrebga n tfencic, n tnefcic. Ttrebga n tnefcic, lmeɛna-s n nnefxa. I d-issufuɣen yir aqcic. Azul. Ala, ɛeslama, wa k-id-issawalen. A Ɛli, s anwi d-issawalen s tilifun, ad terjuḍ. Ad terjuḍ. Ruḥ. Ruḥ ad rǧuɣ. Qqim kan akken. Anwi d-issawalen akka s tilifun, ad s-nsel. Alu. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Anwi d-issawalen? Lɛeslama-k. Yusef di Tmurt Tira. Anwa? Yusef di Tmurt Tira. Ur k-in-sliɣ ara, dinna waqila d lqahwa, dinna waqila. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ala, ala, mačči d lqahwa. Wallah. Nniɣ-d Yusef di Tmurt Tira. Yusef deg At Wartilan. Ah, naɛam. Lɛeslama-k, xyar nnas, At Wartilan, quand même, meɛrufet d tamurt n imusnawen, lɛeslama-k. Amek? Anɛam? Juste bɣiɣ ad intervenir kan f la JSK-nni. Bien sûr. Asawaḍ ɣur-k. Donc, nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tura nekkni, JSK nesɛa akka-nni, tura nebɣa ad nesɛu JSK, mi ara d-nini JSK. Oui. Qui dit JSK, dit la Kabylie, dit les valeurs, dit la culture, dit l'identité. Oui. Yerna nebɣa ad nerr JSK, JSK, nenna-d Bufarik, niɣ Galma. Illa Mass Mellal, ma d conférence ixeddem français. Teqbaylit i txeddem. Alors, tura kunwi, tura la direction, la JSK d-ruḥen akka-yini. Lhedra s teqbaylit, ur tessineḍ ad thedreḍ s teqbaylit. Ha? I tura ay ameddakel, nekni, ama xaṭi, xaṭi, xaṭi. Nekni nexdem une émission, ameddakel, ameddakel, a winnaten. Nekni l'émission akini, mačči bac ad nvuṭi ɣef Yarican neɣ ɣef Crif Mellal. Nehder-d ɣef terbaɛt n la JSK, d acu i ilaqen, nebɣa ad tt-nwali tettaẓ ar zdat. Umbeɛd timsal gar Crif Mellal akked Yarican, yiwen ihedder tarumit neɣ taqbaylit neɣ tacawit neɣ winna, nekni, ça nous regarde pas. Personnellement, ça me regarde pas. Voilà. Bac ad tavansi ɣer zdat. Izmir irgazen ad yavansin ɣer zdat. Mačči irgazen ad tirisiyin ɣer zdat. Ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ, ur selleɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ur d-itteffeɣ ara. Nniɣ-ak bac ad tavansi ɣer zdat. Ilzem-as irgazen ara tt-yavansin, mačči wid ad tirisiyin. Alors tura nekk ijebbi Rebbi, wid ad tirisiyin, mi d-iruḥen à la direction. Awdi, ṣṣut-iw, wallah ma fehmeɣ akken d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ akk. Ad k-t-id-iniɣ. Wallah ma fehmeɣ akin d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Saḥit, imala bon courage, saḥit. Aya, beslama, saḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad nuɣal ar Ɛli. Azul Ɛli, tfehmeḍ-d kra d acu i d-yenna? Wallah ma sliɣ-as, sliɣ ara. Dommage, ihedder-d tura nekk, nniɣ-as nekk personnellement, ça m'est égal, win ay gérin la JSK, l'essentiel ad iqabel tilufa, ad iqabel tilufa, bac tarbaɛt ad taẓ ar zdat u xlaṣ. Hada ma kan, nniɣ-as nekkini yeṭṭef-itt Yarican neɣ Mellal neɣ abɛaḍ nniḍen, nekkini ça m'est égal. L'essentiel, ad waliɣ tarbaɛt, elle est dans de bonnes conditions, tettaẓ ar zdat, tettbin-d gar trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. Hada ma kan. Neɣ xaṭi? Bien sûr, d aya kan. D aya kan. Bɣiɣ ad k-iniɣ, Dda Muḥend. Imi sliɣ-as i yiwen tura, yenna-yak ad qqimen ar ṭṭabla, ad hedren, ad msefhamen. Nekni s Leqbayel, déjà nekni d isupporters ur nemsefham ara, nettemyergam wway gar-aneɣ. Amek i tebɣiḍ wid yellan yettnaɣen ɣef ukersi ad msefhamen? Nekni déjà aql-aɣ mbaɛid, yiwen di Fransa, yiwen di Marikan, yiwen di Bǧaya, yiwen di Bwira, yiwen di Tizi Uzzu, nettemyergam wway gar-aneɣ, ur nettemway ara akk. Pour rien yernu. Ur nesɛi ara, nesɛa kan la JSK, ur nesɛi ara aucun bénéfice nniḍen. Ɛli, Ɛli, remarquer yiwet lḥaǧa, i kra inejmuɛen yettilin à gauche à droite, aynat, ad heddren, ad qqaren taqbaylit, ya meɛna ad heddren s trumit. Est-ce que c'est normal? Tura ixdem-d yiwen dakini, di le Top Chat akini, wallah, c'est quelque chose, il a attiré mon attention, ata nniɣ-t-id s trumit, yenna-yak, les Kabyles de France, c'est des Kabyles qui parlent français normal, les Kabyles d'Alger qui parlent kabyle ou arabe, non. Tfehmeḍ? Nekkini seg dinna, d acu i ttxemmimeɣ, d acu i ttxemmimeɣ. Am akini, par exemple, Yarican, yettɛici di Lezzayer, u yeqqar ad yeṭṭef JSK. Est-ce que c'est normal? Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Imellal i Lalman, Imellal i Lalman i yettɛici, mačči, même pas mačči i Lezzayer. Yenna-yak ttɛiceɣ i Lezzayer. Enfin, la résidence-ines, d'après akken t-id-nnan kra, nnan-ak waqila la première résidence, c'est Alger. Waqila, hein? Oui, oui, mais meḥsub-ik iruḥen di Lalman, donc win yellan di Lezzayer neɣ di Lalman, win yellan di Lezzayer i iqerben dinna, win yellan di Lalman neɣ i yellan di Fransa, aql-aɣ nebɛed aṭas. Aṭas i nebɛed. Donc, meḥsub-ik lɣaci, kul yiwen yettxezzir, meḥsub-ik akken fi Suɛdi Ḥaya t-id-yini. Yettma, ma d-nniɣ les actionnaires, les actions-agi, wigi akk yellan, les actions tura, avec Yarica, ttɛicin di Lezzayer, même wiyaḍ, Ben Ɛebderreḥman, c'est un Algérois. Ciyux, c'est un Algérois. Win nniḍen, le troisième, c'est un Algérois. Ɛibud, c'est un Algérois, Lezzayer i yettɛici. Di Lezzayer akk ttɛicin lɣaci, ttɛicin. Nekkini zemreɣ ad ɛiceɣ Lezzayer, ad ɛiceɣ tmurt n Leqbayel. Mais yewwi-d uɣrum ar Lezzayer, ad ɛiceɣ Lezzayer, ad ɛiceɣ Lezzayer. Yewwi-d uɣrum ar Fransa, ruḥ ad Fransa, mačči d aqbayli nekkini. Ɛli, d aqbayli, wallah ar nekk ɣur-i, c'est un faux débat. Nekk ɣur-i, c'est un faux débat. Wagini, c'est ça le problème. Le problème qui se pose, Dda Muḥend, semḥ-iyi. Quelqu'un qui fait la chaîne am keččini. Txeddmeḍ la radio tura keččini. Neɣ les radios-agi yettilin akk un peu partout, ma twayiḍ, heddren-d, tteddun ar yiwet tama. Normalement, tjujiḍ lḥaǧa. Am si walaɣ une radio akkenni, nnan-ak comme quoi la JSK ruḥen ad xellṣen, ur sɛin ara idrimen, après ruḥen ar stade, n'importe qui, kada di Lezzayer, xedmen un stage dinna, après waya conférence de presse, l'entraîneur en personne, c'est un Français, ur iqebbel ara. Yenna-ak, on est bien, on est très, très bien, bien accueillis, tous les moyens et tout. Franchement, iqwa lekdeb, iqwa lekdeb, iqwa lekdeb. Llant certaines pages, je les ai dénoncées, les pages-nni personnellement. dénoncer-tent-id, tella yiwet qqaren-as isallen la JSK, xeddmen, mi ara d-kkren d lekdubat, nutni akked tina la page JSK seul contre tous, tura atan teɣleq, ur ẓriɣ ara d acu n ssebba, acuɣef i teɣleq, d lekdeb, tura snulfan-d tayeḍ, snulfan-d tayeḍ, à la place tina n JSK seul contre tous, qqaren-as tura JS Kabylie Web. JS Kabylie Web, c'est le même langage, hein, iban, c'est les mêmes administrateurs. Wallah, hala lekdubat, lekdeb ar wayeḍ. C'est des manipulations, c'est, yeɛni, voilà, je les ai dénoncés, u mazal ad tent-id-dénoncer, parce que nekk i skaddben fell-i. Nekk i skaddben fell-i. Nekk s yiman-iw skaddben. Amek ara ten-amneɣ? Zzman skaddben-d, gren-d yiwen lekdeb, wallah, ur t-iqebbel ara leɛqel. Mais akka, jerḥen-iyi, bien sûr, ay d-gren lekdeb, l'opinion publique ad walin. D'ailleurs, llan wid i ten-yumnen, llan wid, les xurutun i d-yettruḥun, ttɣiman yid-neɣ, taggara ziɣ-nni ttamnen win ad d-iruḥen ad d-iskiddeb ɣef wayeḍ, ad t-amneɣ. Non, xaṭi a rrbeḥ. Voilà. Non, non, bien sûr, ad tamneḍ akka yiwen ihedder-d, iddifundi iman-is, iddifundi lḥaǧa i yebɣa netta. Oui. Yettban lɛibad akini, ilaq ad tiyeḍ, ad teɛdiḍ tikti yid-sen, neɣ mačči ad ilin contre-inek. Oui. Mais kul yiwen s tikti-ines, nekk tikti-inu, nekk tikti-inu. Par exemple, ttwaliɣ iɛǧeb-iyi Mellal, iɛǧeb-iyi Mellal, ur zmireɣ wayeḍ ad tt-ikkes. Tikti-inu iɛǧeb-iyi Racid, iɛǧeb-iyi, ur zmireɣ wayeḍ ad tt-ikkes, ur zmireɣ ad tt-tebdiḍ. Tagi d tikti, ṛṛay-iw anda terra. Ma tebɛeɣ ṛṛay keččini, ṛṛay-iw d acu ad s-xedmeɣ nekkini? Oui. Yaq ṛṛay-iw ad s-fkeɣ lqima. D ṣṣeḥ. Donc, lɛibad-agi-ni i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, d JSK ttḍurrun akka kini. Ur ttḍurrun ara, llan wid, les supporters akini, llan ṣṣeḥ, lkapital, ki d-thedreḍ akka kini. Les supporters neɣ JSK, ma 100000 i yiwen. Atan ad d-nefk akk 100000, akken yella uqbayli ad d-yefk 100000. Atan ad nessiweḍ, acḥal imelyaren ad nessiweḍ. Après, est-ce que ad d-nernu neɣ dayen, dayen? Ad s-nini dayen tura, ur nezmir ara ad nernu. Après, dayen, mi fukken idrimen-nni, yak jemɛen-d dagi iṣurdiyen. Xedmen dagi iṣurdiyen, akken ussan iɛeddan, jemɛen, ur wwiḍen ara même pas un voyage ad ruḥen ɣer l'Afrique les joueurs. Dayen teḥbes, ulac imezwura, ur tezmireḍ ara. Am akka i d-tenniḍ, ma ad yefteḥ lkapital, ur ẓriɣ pas ad d-iruḥ. Yezmer ad d-iruḥ yiwen di Lqaṭer, yezmer ad tt-yaɣ. Yezmer ad d-iruḥ yiwen di Ccinwa, yezmer ad yaɣ la JSK. Yettban dagini, ccɣel tin akken i twayeḍ, win yesɛan idrimen. Win yesɛan idrimen, yawi. Ulac dinna. Timura n ddunit, la SPA, neɣ nekkni takini SSPA, parce que sportive. Mais les sociétés par action, i ddunit merra, c'est les actionnaires, ils choisissent un conseil d'administration qui va gérer la société. هذا ما كان. Les actionnaires, idrimen-nsen di les actions-nni. Ad znuzuyen, ad ssaɣen les actions. Ad zzenzeɣ les actions de Sonelgaz, ad aɣeɣ tid une autre société. C'est comme ça, c'est la bourse, c'est comme ça les bourses à l'étranger. Nekkni ulac, dagi tella la bourse, mais ur tleḥḥu ara, llant des sociétés par action, mais il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas de mouvement de capitaux. C'est pas pareil, c'est pas pareil, les actions. Neɣ yiwen, par exemple, akka CRB, tuɣ-itt la société-ina, Mada. Neɣ, par exemple, Mouloudia, Sonatrach. Mais, par exemple, am JSK, kul tefteḥ akka kini, yezmer ad d-iruḥ wayeḍ ɣer les sociétés algériennes, une grande société, ad tnaɣ. Neɣ, par exemple, yezmer ad d-iruḥ une société, soi-disant, ara PSG. PSG tuɣ-itt, uɣen-tt les Qataris. Ur ttbeddin ara, c'est bon, les Parisiens heddren s taɛrabt, neɣ uɣalen-as d Iqataris, le club yeqqim isem-is PSG am zik. Acu, sɛan lfayda, ttwalin Messi daxel stade, ttwalin Neymar, ttwalin akk les joueurs, des grands joueurs du monde. Ttwalin di stade. Ils sont très contents, les Parisiens. Mais nekkni ur nezmir ara, nekkni ad d-iruḥ wayeḍ, akken diɣen akka, ad tuqeɛ Igarziyen, ad tuqeɛ Tqubac, dagi, diɣen akka, d ijernan mmi-s n tmurt, n Bǧaya, d aqbayli, yeḥmel JSK, Franchement, wid yettabaɛen JSK zik, ma ur nekkren ara axir, ad témoigner belli yettaɣ-d les joueurs urgaz-agi-nni. Zeɛma ad d-iniɣ 80, waḥed 50% les joueurs i ileɛben akk deg wasmi i d-ikcem, armi d asmi i ḥebsen, d tid i d-yettawi. Ben Ɛemri, il est international tura, il est meilleur défenseur en Afrique. Netta i d-yuɣen ar JSK. Eh oui. Netta i d-yuɣen, netta i s-yefkan akk les moyens, yefka-as ula d takeṛṛust i ileḥḥu. Pour ad t-id-yawi ar JSK. Tura, après, nekkni tura, ilaq yiwen ma yekker-d contre wid iḥemmlen nutni, ad k-inin wagi n dihin, neɣ n dagi, neɣ n dihin, win neɣ racisme ur t-nqebbel ara, ur ilaq ara le racisme. Way gar-aneɣ déjà, c'est racisme. Ih, argaz-agi-nni d abǧawi, d aqbayli. C'est pareil, mi yiwen di Tizi Wezzu. Ils sont contents, Ibǧawiyen, ils sont contents. Supportin toujours, supportin, critiquer ara. Nekkni daɣen akka teṭṭef yiwen n Bǧawi, JSK-agi, isem-is la Jeunesse Sportive de Kabylie. Yezmer ad tt-yeṭṭef yiwen n Sṭif, yezmer ad tt-yeṭṭef, yezmer ad tt-yeṭṭef yiwen n Bǧawi, yezmer ad tt-yeṭṭef yiwen n Bwira, yezmer ad tt-yeṭṭef anda yella uqbayli, yezmer ad tt-yeṭṭef. Absolument. Isem-is JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, après, yettɛici di Lezzayer, neɣ yettɛici di Wehran. Neɣ acuɣer asmi tettṣerrif idrimen, win yettɛicin di Wehran, d actionnaire-nni, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali. Ma neqqar-as d argaz lɛali, yiwen yettfhem ad yettṣerrif, ad d-yettak iṣurdiyen, ad s-teqqar d argaz lɛali. Tawas ad yettɛici ikkabu. Mi ticki meḥsub-ik ad d-iruḥ, ad k-yekkes ayen akken tebɣiḍ keččini, yettma akken i tebɣiḍ keččini i ilaq ad tili. Ah non, xaṭi, wagini, wagi yettɛici di Lezzayer. Ḥqiqa, nesɛa akk tiwaculin n Lezzayer, nesɛa iɛmumen-nneɣ, nesɛa ixwanen-nneɣ, nettɛici di Lezzayer. Safi, dayen, ad s-nini, ur nettɛici di Lezzayer, dayen, ad neqḍeɛ, ad neḥbes akk les relations yid-wen. Nekkni nettɛici di tmurt n Leqbayel, kunwi Lezzayer, dayen, les frontières. Ad nexdem les frontières yid-sen, neɣ? Yettɛici Lezzayer, neɣ même nekkni. Déjà, wigi yettreklamin akka yettɛici Lezzayer, keččini acu tettɛici di Fransa? Acu k-id-yewwin ɣer Fransa? Ma tḥemmleḍ tamurt n Leqbayel, qqim di tmurt n Leqbayel, keččini. Absolument. Amek ad tekkseḍ i yiwen ur yettruḥ ara? D ṣṣeḥ. Keččini ur tettruḥ ara. D aɣrum i k-yettruḥ ara, yettruḥ ar Lezzayer, axaṭer tebɛa aɣrum-is ar Lezzayer neɣ ar Wehran, nekkini ruḥeɣ-d ɣer Fransa. Nekkini zegreɣ-d akk, zegreɣ-d akk. Normal, nekk ɣer Fransa, ruḥeɣ ɣer l'Angleterre, ɣer Marikan. Yettma win akka i iruḥen ar Lezzayer, yewwi-d aɣrum-is ar Lezzayer, xaṭi. Acuɣer i iruḥ ar Lezzayer? Yettma winna, ad s-tekkseḍ akk, ad s-tekkseḍ Yasin. Non, ça marche pas, nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis contre le racisme. Absolument. Je suis contre le racisme. On est contre, oui, effectivement. Nekkini ḥmiɣ JSK, ad telɛeb abalu, ad terbeḥ, ad twaliɣ, yettma ad twaliɣ tilivizyu, ad tqenneɛ ṣṣbeḥ. Absolument. Ur ttxezzireɣ ara nekkini yiwen, ma was ad iruḥ yiwen s Qatar ad tt-yeṭṭef, pourvu ad s-yeǧǧ JSK-nni, logo-nni akken yella, ad tt-yeǧǧ JSK, Jeunesse Sportive de Kabylie, après, lmeṣruf-is d berra aqerruy-is. Nekkni, inu i d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkni kan s Leqbayel i yellan akka. Nekkni nettaweḍ akk timura. Nettaweḍ akk timura. Tzemreḍ ad tawḍeḍ tamurt k-iɛeǧben, ama i Fransa, ama i Legliz. Ruḥ ar wanda k-yeɛǧeb, tzemreḍ ad taɣeḍ axxam, tzemreḍ ad tɛiceḍ, tzemreḍ ad tintégriḍ d leɛbad. Nekkni dakini ur nqebbel ara yiwen ad d-ikcem gar-aneɣ. Acuɣef? Est-ce que c'est normal? Ha? Neɣ Ɛli? Allô? Iruḥ Ɛli waqila. Allô, allô. Allô? Allô? Waqila iruḥ ṣṣut n Ɛli. Tanemmirt-ik a Ɛli. Voilà, iruḥ ṣṣut-is, ṣṣut n Ɛli. Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Allô? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ a Meḥmud? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. Amek i tettiliḍ, amek i tettili Lkanada? Ça va, Dda Muḥend Saɛid. Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wellah, ça va, Dda Muḥend Saɛid. Am akka, efk-aɣ-id ṣṣura, efk-aɣ-id ṣṣura, ma tebɣiḍ ad nesɛeddi ṣṣura-inek, ma d abiya, acḥal aya ur k-in-nwala ara. Allô? Pas de problème, a Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, xlaṣ. Maɛlic, maɛlic, ad neṭṭef akken nezmer. Anwi i d-issawalen syaki? Yerẓa-yi-d aqerruy-iw. Allô? Racid kan, semmeḥ-iyi kan dqiqa, ha? Dqiqa, ad ṭṭfeɣ la caméra, voilà. Akka, atah Meḥmud, acḥal aya ur t-nwala ara, amek i tettiliḍ a Meḥmud? Wallah, ça fait plaisir imi k-nwala. Voilà, racid kan ad d-qeɛdeɣ ayen taki daki. Voilà. Voilà, atah Meḥmud di Lkanada. Lɛeslama-k a Meḥmud. Amek i tettiliḍ akkit, ça va? Voilà, ça va, Dda Muḥend Saɛid. Amek dinna i Lkanada, neɣ mazal-ik daki teqqleḍ-d ar Uqbu, neɣ dinna i tettiliḍ? Aql-i dagi Kanada, Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, lḥemdullah, imi aql-ak ça va dinna, très bien. Amek, d acu ara ɣ-id-teḥkuḍ akkit, acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-ik? Dayen a Dda Muḥend Saɛid. Wallah. Dayen, qلت kan parce que j'ai perdu mon grand frère. Ça fait 2 mois agi. Wallah, ḥeqqa, wallah, ar sliɣ d ṣṣeḥ, wallah, ar d ṣṣeḥ, ad t-irḥem Rebbi, ad wen-id-ifk Rebbi ṣṣber. Ncallah yeǧǧa-d lxir lbaraka, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber akkit i yimawlan, voilà. Ncallah, a Dda Muḥend, yak à cause Covid 19. Eh ben, semmeḥ-iyi kan, yerẓa-yi-d aqerruy-iw waki d-issawalen syakini, yernu c'est quelqu'un d'indésirable. Yella yiwen, la dernière fois, d yir awal i yi-d-yenna, direct. Iruḥ-d bac ad yi-d-yini yir awal. Wallah. Voilà, hata. Semmeḥ-iyi kan, ad d-qeɛdeɣ akkagi. Voilà, voilà. Amek akkit, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, a Meḥmud? La, acu bɣiɣ ad d-iniɣ akka, Dda Muḥend Saɛid, bɣiɣ ad hedreɣ en général, football algérien en général. Oui, oui. Problème qui fait le football algérien. C'est-à-dire, sans citer les noms, là, les clubs, là. Est-ce que, Dda Muḥend Saɛid, je pense, le football algérien a perdu, c'est-à-dire, la d'Anglès, après 2010, après la création de SSPA, parce qu'avant, c'est un club amateur. C'est club sportif amateur. Dinna, Dda Muḥend Saɛid, c'est yiwen kan i yettjirin le club. Oui. Tura, après 2010, il y a, زعما قال لك soi-disant le professionnalisme, ils ont créé la SSPA. Oui. Société sportive par action. Oui. Donc, je vais Dda Muḥend Saɛid, dagi yella cwiya problème football. Dagi le football algérien n'est pas développé. D'ailleurs, c'est que ma twalaḍ l'équipe nationale, 100 % les joueurs sont professionnels. Oui. Ulac les joueurs locaux l'équipe nationale. Dagi ad teẓreḍ belli ulac niveau, Dda Muḥend Saɛid. C'est-à-dire, il y a pas de grands joueurs, il y a rien du tout. Ẓriɣ a Meḥmud, nekk Donc, Dda Muḥend Saɛid, Kemmel awal-ik, kemmel, kemmel awal-ik. Naɛam? Kemmel awal-ik, kemmel. Sɛiɣ akka yella ad d-iniɣ kra. Voilà. Kemmel awal-ik. Ma c'est-à-dire, tura, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi, c'est-à-dire, ilaq la crédibilité. Ilaq ad tili la crédibilité au sein de tous les clubs algériens. Oui. Tura, ass-agi, Dda Muḥend Saɛid, ma ula ass-agi, un club, ass-agi, ils ont dénoncé un club qui a dépensé 200 milliards juste cette année. Oui. Alors qu'il n'y a rien, ni la coupe, ni championnat, ni rien du tout. 200 milliards, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ad tẓer un autre club, il a dépensé plus de 400 milliards. Oui. Akked Dda Muḥend Saɛid, ad hedreɣ ɣef l'ancienne direction. Durant 3 ans et demi, il a dépensé 64 milliards. Est-ce que c'est pas une bonne gestion avec Dda Muḥend Saɛid? Non, mais tura, a Meḥmud, icba-yi-d Rebbi, nekkni nḥetteb kan d acu i d-dépensin, ur nḥetteb ara d acu i d-skecmen diɣenni, ha? Axaṭer ama llant, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi a Meḥmud. Amer tura llant, amer llant les bonnes conditions bac les sociétés akkin sportives ad leḥḥunt akken ilaq, tiyi ad skecment aṭas. Amer xeddmen de façon, parce que wid i d-isnulfan wakini SSPA, CSA, nekk ur umineɣ ara ɣelṭen. nekk icebba-yi-d Rebbi xedmen ayen lɛali. Acuɣef? Le CSA, c'est lui la valeur historique. Les titres, l'histoire, l'identité, le club, et cetera. Donc, tinna, ur ilaq ara ad tuɣal ɣer lmizan, le commerce, la société. La société, elle va exploiter le droit d'utiliser le nom du club pour fructifier, bac ad terbeḥ la société-nni. C'est comme ça. Ah, c'est que ça, ouais, justement, mais le problème qui se pose actuellement, c'est le CSA. C'est lui qui a détruit le football algérien. C'est qui m'a fait les clubs de Mohamed Saïd, le MCA, l'autobus. Sɛan akk les problèmes. Acuɣef i sɛan les problèmes? Parce que c'est majoritaire, ils sont majoritaires avec rien du tout. Ma tella kečč majoritaire, ilaq ad tesɛuḍ les actions, ilaq ad tesɛuḍ l'argent. Non, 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 mačči akka, mačči akkagi. Non, non, mačči akkagi, a Meḥmud. Mačči akka tilufa, mačči akka. Llan kra, snulfan-tt-id teqsiṭ akini, snulfan-tt-id bac ad zzenzen les clubs pour des particuliers. Parce que le club la JSK, semḥ-iyi, semḥ-iyi, tura tebɣiḍ, puisque jebdeḍ-d ad nehder, wala ad nehder, ad d-fkeɣ le point de vue. Parce que yella yiwen akkenni, zeɛma yiwen uneɣmas akkenni, cfiɣ, yexdem-d un live akkenni, enfin, sur une chaîne de télévision, xedmen un débat, anda s-yenna nekkini, moi, le CSA, je n'aime pas, c'est pas question tu aimes ou tu n'aimes pas. Le CSA, ama la JSK, ama Lmuludiya, ama terbaɛt nniḍen, d win i d l'authenticité du club. Marki-tt mliḥ dakini. Umbeɛd, la SSPA, c'est à elle de gagner des sous. Créer de la société. Créer de la société. Umbeɛd, nekkini, asni, aǧi ad fakeɣ, a Meḥmud, aǧi ad fakeɣ. Nekkini, je suis CSA. Ttikiɣ i la société-agi i d-créer, asmi tt-id-créen, fkiɣ-d kter n wiyiḍ. Imi d-fkiɣ kter n wiyiḍ, d nekk ara yesɛun les actions kter n wiyiḍ. Mi nexdem un conseil d'administration, widak-nni i d-iruḥen ad d-ikin, nesbedd-iten dans un conseil d'administration, c'est à eux de gagner de l'argent. Ur ttqelliben ara ad iyi-sɣeḍlen, ad iyi-kksen les actions-inu. Ilaq ad iyi-d-rebḥen idrimen. Ilaq ad iyi-d-rebḥen idrimen. Mačči bac ad iyi-d-temḥuḍ. Ad n-créer une société. Ad n-créer une société nekk yid-k a Meḥmud. Akka? Umbeɛd ad k-nessers d keččini i d le conseil d'administration. Nekkini aql-i mbibɛid. Ttikiɣ i la société-nni akken tettikiḍ, ass-nni 50-50. Umbeɛd kečč ad tekkateḍ ad iyi-tesneqseḍ i lqima-inu. Est-ce que c'est normal? Tura Dda Muḥend Saɛid, cma i d-iniɣ. Ça veut dire ilaq chaque société ad tesɛu la responsabilité-ines. Normalement, le CSA, Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, il va protéger le club. Par exemple, il va garder le logo du club, l'histoire de l'église. Parce que Dda Muḥend Saɛid, lukan txedmeḍ l'ouverture de capital, yezmer ad d-yas yiwen ad yesɛu 1000 milliards. Mais yezmer ad yeffaṣ akk l'histoire du club-nni. I tura dinna. Le logo-nni. Donc, c'est que Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire que le CSA, le rôle de l'église, il faut le protéger. Malgré yusa-d yiwen Dda Muḥend Saɛid bac ad yejji le club, mais tout en gardant, c'est-à-dire les valeurs du club. Oui. Vraiment, Dda Muḥend Saɛid. Et aussi, il faut s'occuper d'autres disciplines. Ce n'est pas uniquement le football. Le SSPA, c'est généralement gérer la section football que Dda Muḥend Saɛid. Pas d'autres disciplines. C'est CSA qui doit prendre responsabilité et gérer les autres disciplines. Ih, mais s wacu i s ara tt-tjiri? S wacu i s ara tt-tjiri? S yidrimen ara d-ikecmen i la société. Parce que idrimen i d-ikecmen, idrimen ara d-iṣiḥen le CSA, ticki terbeḥ la société. Akka, ticki terbeḥ la société, normalement, d'après ayen i nesla, normalement, la SSPA ad tettxelliṣ 50% du budget n CSA. 50% ad ten-tettxelliṣ, il va les prendre en charge. C'est comme ça. D lqanun. D wagi d lqanun, c'est pour protéger le club et les autres disciplines. C'est comme ça. Xedmen lqanun pour le CSA. Xedmen le CSA, c'est pour protéger l'identité du club. Bac ur tettruḥ ara. Voilà. Eh oui. Tagi i d-nniɣ tura. Voilà. Ilaq, il faut, le CSA d lɛali-t. Le CSA d lɛali-t, c'est un frein, c'est un verrou. Parce que win yebɣan, win yebɣan, win yebɣan. Le CSA, il doit s'occuper du club. Mačči d la section football kan. Discipline. Quel que soit le judo, le volleyball, le handball. C'est ça le rôle du CSA. Il ne faut pas intégrer la SSPA, parce que la SSPA, moi, c'est une entreprise professionnelle, par action. Eh, mais le CSA, واش دخلوا إلى، mais a Mahmoud, a Mahmoud. مثلا تقريض واحد la SSPA، واحد، دا محمد، مثلا تقريض la SSPA. إلا قد تفكر، c'est comme actionnaire. Non, non, xaṭi, xaṭi, ayen, acuɣer? Acuɣer? Mais da Muḥend Saɛid, donc, soit da Muḥend Saɛid, ad nuɣal amateur neɣ professionnel. Non, non, ça n'a rien à voir. Xedmen-t exactement. Wid i d-isnulfan la loi, i d-isnulfan amek ilaq ad xedmen les sociétés-akini, xedmen-t exprès. Parce que mulac, chaque société ara d-créen ad temḥu le club-nni. Tandis que akkagi tura, ad s-nini la SSPA ad tefles. Ad tefles la SSPA. Ça veut dire truḥ la JSK. Ma truḥ la JSK. Eh, mais non, non, a Mahmoud, xẓer, xẓer le raisonnement, amek i t-ttwaliɣ nekkini. La société, ma tefles, ma tefles, ma ulac le 80% des clubs sɛan le même problème, a Dda Muḥend Saɛid. Yak 80% des clubs sɛan le problème-agi. Non, non, c'est parce que les gestionnaires, les sociétés-akini, ils ne sont pas très forts en matière de gestion, c'est tout. Ils ne sont pas forts. Ur ssinen ara ad sselḥun, ur ssinen ara ad xedmen. D ayen i yettaǧǧan, ay axaṭer, généralement, hein, généralement, anda llant, par exemple, c'est une société qui est derrière. Ticki c'est une société qui est derrière une SSPA. Ad tafeḍ dinna, la société-nni, elle nomme des gens compétents. Elle nomme wid tebɣa nettat. C'est des gens compétents. Mais ticki il n'y a pas de société, c'est des gens akka sans compétence, ad yuɣal de membre du conseil d'administration, ad yuɣal président de la société, et cetera, hein. C'est comme ça, hein. Donc, mbeɛd ad tt-yawi lwad. Ma yewwi la société ar lwad. Amek? Dda Muḥend Saɛid, toujours, nɛid, ilaq, mais le règlement, Dda Muḥend Saɛid, code commercial, les règlements, c'est-à-dire, les assemblées ordinaires, extraordinaires. Donc, chaque fois, mais il y a le problème, tjemmaɛen entre le CSA et la SSPA. Mais non, Dda Muḥend Saɛid, nekk, ce que je n'arrive pas à comprendre, ce que je n'arrive pas à comprendre, oui. Acuɣef i bɣan kra, y compris kečč a Meḥmud, tebɣam ad tekksem le CSA, le rôle-ines dans la SSPA. Acuɣef? Pourquoi? Acuɣef? C'est un actionnaire. C'est un actionnaire comme un autre. Acuɣef ara tekkseḍ? Je suis pas contre. Ilaq ad tili une relation, un contrat par exemple. Par exemple, tura akka Dda Muḥend Saɛid. Depuis 2010, c'est un actionnaire. Tura. Ayen ara tili, acuɣef, a Meḥmud, acuɣef un actionnaire ordinaire, un actionnaire ordinaire, ur yesɛi ara un contrat de la société, tandis que le CSA, ilaq ad yesɛu le contrat de la société. Acuɣef? C'est des actionnaires comme les autres. D acu kan winna, le CSA, c'est un actionnaire avec, amek i s-qqaren, un statut social, à caractère social, c'est-à-dire, c'est pas, amek i s-qqaren, parce que yella un actionnaire, c'est physique, c'est personne, c'est une personne. Le CSA, il représente un groupe, c'est tout. D'ailleurs, d winna ay yuɣalen ar zdat imahat, d winna ay yuɣalen d netta, amek i s-qqaren, ay yuɣalen ad yettreprésenter les supporters. Akken d-nnan, xeddment dihin deg winnat di Barcelone, neɣ le CSA, c'est ça. C'est calqué à peu près sur ce modèle. Allô ? Oui, a Meḥmud, kemmel awal-ik. Donc, la solution, c'est pas le, ça veut dire, l'augmentation de capital, il va gérer le club, mais tout en respectant le CSA. Nekkini, a Meḥmud, ma tebɣiḍ ad ak-id-iniɣ mon point de vue, nekkini, d'après ce que akken ttwaliɣ nekkini personnellement, moi, nniɣ-ak nekkini, pour moi, c'est un danger. Donc, la solution de moi, c'est l'augmentation du capital, qui est l'Assemblée générale avec la présence de tous les actionnaires. Oui. Ad qqimen ar ṭṭabla, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Xaṭer akken i qqaren, d acu i yeffren d awal, d awal. La solution. Ils vont faire une assemblée générale extraordinaire avec la présence du CSA. Ad xedmen l'ouverture du capital, ça veut dire, win yebɣan ad yeṭṭef la JSK, il faut donner le chèque certifié pour gérer le club, tout en respectant les valeurs du club, du CSA. C'est la solution a Dda Muḥend. Parce que kagi, ad d-yas yiwen aseggas ad iruḥ, après ad d-iɛawed wayeḍ ad iruḥ, ad d-yas wayeḍ ad iruḥ, c'est pas comme ça comment on gère le club a Dda Muḥend Saɛid. On est en train de détruire le football algérien, akka a Dda Muḥend Saɛid. Mais chaque Non, non. Mais chaque aseggas ad d-yas le président, conseil d'administration, je pense que Dda Muḥend Saɛid, c'est pas une solution. Nekkini, teẓriḍ a Meḥmud, ad ak-id-iniɣ. Nekkini, je pense belli, dans l'état actuel des choses, i teswiɛt-akini ideg nella akka, l'ouverture du capital, il n'est pas souhaitable. Il est difficile à se faire d'ailleurs. Il est difficile à faire l'ouverture du capital. Ǧǧi ad fakeɣ a Meḥmud, a Meḥmud. Ruḥ, ruḥ, ihi dayen, ur d-heddreɣ ara. Hder. Pour, pour l'augmentation de capital, c'est en 2010 que la SSPA a été créée. Akka. Oui. Donc, ils vont donner tous les bilans financiers et moraux depuis 2010 à 2021. Oui. Dinna, a Dda Muḥend Saɛid, ad d-iban la comptabilité. Ma les dettes. Il va assumer le passif et le actif, le nouveau, c'est-à-dire le président d'administration. Il va assumer le passif et l'actif, mais à des conditions, ilaq ad ilin les bilans, a Dda Muḥend Saɛid, depuis 2010 à 2021. Oui. Ilaq ad ilin akk les bilans. Tanemmirt-ik a Meḥmud, merci beaucoup. Ma nebɣa ad tt-nefru une fois pour toutes, parce que a Dda Muḥend Saɛid, yezmer lqabel ad d-yas wayeḍ, win akken ad d-yas wayeḍ, c'est la JSK qui perd. On perd le temps et l'argent. Tanemmirt-ik. Awal-iw a Dda Muḥend Saɛid, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Meḥmud, mi d-tessawleḍ, acḥal akka ur k-nwala ara, ça fait plaisir, voilà. Tuɣal-d akka ad nehder, mazal ad nehder, mazal ad nehder ɣef lkapital. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ça, au plaisir. Slama. Tanemmirt i Meḥmud. J'ai un point de vue sur l'ouverture du capital akini, acu awen-d-iniɣ, dans l'immédiat, yuɛer bac ad tfetḥeḍ l'ouverture du capital, xaṭer c'est très, très difficile. Il faut, amek i s-qqaren, il faut les conditions pour ouvrir le capital. Ma yella pour ouvrir le capital, bac ad tenɣeḍ le CSA, ɛyan. Le CSA, nekk ɣur-i, c'est lui qui préserve l'identité du club. Ama d la JSK, ama d Lmuludya, ama d ayen. Ça veut dire c'est purement sportif. Le CSA, c'est purement sportif. C'est pas, mačči bac ad yerbeḥ idrimen. Tandis que la SSPA, c'est pour gagner de l'argent. Wid, les actionnaires yettikin la SSPA ttqelliben ad rebḥen idrimen. C'est logique, c'est comme ça, les actions-nsen, qed ma terbeḥ terbaɛt, tessekcem-d idrimen, ad awin lfayda. C'est pas la peine, wagi d-yessawalen akkagi, icebba-d Rebbi, ẓriɣ à peu près aniwa, xaṭi, mada biya ur d-tessawal ara. Donc, nekkini, à mon avis, c'est pas dans l'intérêt du football, surtout du club, des clubs en général, ur d-qqareɣ ara kan ɣef la JSK, c'est pas dans son intérêt, dans leur intérêt d'ouvrir le capital et de céder ça au premier venu, ad tt-yawi, umbeɛd ad tt-yessegrireb, ad tt-ixil Rebbi. Tandis que ticki tella le CSA yakini, c'est associatif. Donc, voilà, yerẓa-yi-d aqerruy-iw dinna, yeɛreq-iyi même les idées-inu. Donc, arajed, arajed. Il y a un truc. Ad t-nseyyi. Ad t-nseyyi. Surfet-iyi kan dqiqa. Voilà, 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 voilà. Voilà. Akka i tura yettruẓ aqerruy-iw. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, belli l'ouverture du capital, kif tettinsistin akka, ça veut dire ad tezzenzem JSK, ad tezzenzem à des intérêts financiers, umbeɛd azekka, le supporter ur s-id-yettṣiḥ walu. Hadi hiya, ilaq ad teẓrem akka, axaṭer c'est pas les supporters ara yaɣen les actions, d wid yesɛan idrimen. Or, wid iḥemmlen la JSK, ad ten-tafem akk di les gradins. D wid ikeččmen s 30 neɣ 50 alef ɣer bac ad iwali lmatch, iḥemmel tarbaɛt, ad d-iruḥ, ageffur, lbus ar wayeḍ, donc, il faut que ce soit clair. L'ouverture du capital, d wakini. Mačči d kunwi, mačči d les supporters ordinaires ara irebḥen i l'affaire. D wid yesɛan idrimen, ad tuɣal la JSK-nsen, umbeɛd ur ttizmireḍ ara, même pas, akka déjà, awal sin, tu risques des poursuites, tu risques ɣef terbaɛt, ama d Lmuludya, ama d la JSK. Ama d tayeḍ, ama d tayeḍ, kif kif. Donc, la SSPA, c'est une société, imawlan-is, imawlan-is. Mbeɛd supporter ɛeggeḍ neɣ ur tɛeggḍeḍ, ma tsalseḍ ara. D wid yuɣen les actions-nsen la société. Voilà. Donc, il faut que imdanen ad ẓren akkagi. Une société par action, d wid yesɛan idrimen i yessersen les actions-nsen la société. Mbeɛd la société, elle est gérée par un conseil d'administration. Le conseil d'administration, il met en place toute une administration, il gère les affaires de telle façon ad terbeḥ. Donc, le meilleur moyen, c'est que la gestion ad tili elle est saine, ad tili tecbeḥ, tqeɛɛed, tgerrez. Anda la société ad trebbeḥ, ad trebbeḥ, ad tessekcem idrimen, ad tsuqam, mbeɛd les actionnaires ad rebḥen. Mais en même temps, les actionnaires ad réinvestin dans l'intérêt de gagner plus. Mais l'investissement, généralement, c'est dans l'intérêt des supporters. Ad awin de bons joueurs, ad xedmen de meilleures infrastructures, ad xedmen des moyens d'accueillir les supporters, daxel le stade, rrif le stade, berra le stade, le transport. Ad sen-fekkren akk i leḥwayeǧ akkin anda ad skecmen adrim, mais en même temps, ils gagnent. Dɣa, mi s-qqaren, ils rendent service les supporters. Les supporters ad kecmen akka am le stade 1er novembre, Ad t-id-afen, mačči ɣef winna, ɣef ssiman ara ttɣiman ad ttwalin match, avec sur des chaises, ad s-nini en plastique, neɣ maɛlic, de telle façon ad ikcem, ad yeqqim à l'aise. Ad ilint les toilettes, ad yili wanda yezmer ad d-yaɣ, ad yečč, ad yefḍer, ad yuqem, bla ma, sans recourir ar leḥwayeǧ, lmakla, imeɛt ara t-iḍurren, ara t-ihelken. Donc, waki akkit, c'est une question de gestion, une vraie gestion. S tinna, voilà. Anwi d-isawalen? Allô? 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 Ah, ulac ṣṣut, ulac ṣṣut, l'appel terminé. Appel terminé. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi. Le générique. Le générique. Ata wi d-isawalen, mazal yessawal-d. Allô? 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 Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام، العسلامة. Allô? Oui, العسلامة. Allô? Oui, akin selleɣ, lɛeslama, anwi d-isawalen? Allô, oui. Oui, akin selleɣ, anwa kečči, anwi d-isawalen? Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. Allô? Ulac, ur d-yettarra ara. Tanemmirt. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nesya ad tt-id-neṭṭef, malheureusement, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-is. Voilà. Donc, akka, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi.